luttjeihna Zogam Galkap de sungah kumuri watatwab ahih hanciamna Tonzang gamah Kawl kumpi langdo dingin spring revolution lehojono ingle paulapin kipan uhhi Zomi khuapi Tonzang gamah Tonzang ini gam sungah na moment huuzapin Pa Thang Suan Mung khemzo ahih manin buaina piang kiza Zogam sungah namdang thautawi luttjeihna le phalna loin in leho pola lehun siamin tawh Zomi khuapi Tonzang anuam taksa intual Zomi tele neisa kempu adai bangin ZRAEC ZRA CDF Tonzang min puay melude lai-in mapangdanin kingay suntengin mipi swata nading again hangin Tonzang khuapi sungah mipi neisa zatole sang inte panin meseta kipan vanteng guu'khia kin zong kiza Zogam Galkap makai khatingen na amipi neisa kem loin gukin mahle hide mampalele mapaile mapangteng inhoy lamin mihaw aswak simsim tam hintati ui Zogam dingin kipan ten Zogam le Zomi neisa teng siasak guu'khia utzihi tedim le Tonzang pen kumpi nasem dingin mipi telop mahmati ui mipi gentei na Kawl masaluang Galkap ding beg kigen Galkap te ading ti sum lepay mipi lampanin dahna lai-in lelo nusia ingaltay na tamang matsihi pasyan na sem khatsihna gena tutung pasyan phalna na ilohi kadinghi mipi kigen tei luam mipi sina mauna le kela na in bom si khatsihna ti bangin tam luain haksatna luvum aleng to tatsihi Pa Thang Suan Mung in minam Galkap khatsihna hong kelbol sak mahmain video tahong puangza ahih zodo title kitsi you say lama khatin ama social media panin kosat na pay pitiin kumtehi Zogam Galkap khat koy asina man na atuak zongin agusya dongin kimukik masya hengdas fidelsion tukang khatna samjain fiseiku tenti khalaw den tiin Zogam Galkap makai khatingen uhhi tua bana Zogam Galkap ZRAEC khatsihna Tonzang paulapin nawah na puma ahih manin hoy taking kiphongkhia inzah tak na le dana in Zogam Galkap den alung ham kivui ti uhhi Zomi state lue pukay abjekan hasia blagan tampikin ang kina Zogam Galkapin amat ka telekiyak pewa zong hoy taking akain swakta sakik na zong minam makay tukwal na lian mamati uhhi Zogam Galkap te kityamna len naseb zia kaupay si mama ahih manin at husin lole langbaw na tutuhon siyain Galkap ten ilang duay zo noloding tukang kek